Este es el error que te está matando silenciosamente. Calculas tus costos a ojo. Dices, más o menos sé cuánto me cuesta cada plato. Esa frase te está costando miles de dólares al mes sin que lo notes, porque cada ingrediente que no mides, cada merma que no registras y cada porción que das generosamente sin calcularlo es plata que se evapora. Necesitas un sistema de receta estandarizado con costos actualizados semanalmente. No es complicado, es disciplina. Una vez que sabes tus costos exactos, cada decisión se vuelve clara. ¿Qué promocionar, qué eliminar y a qué precio vender? Alejandro tiene un restaurante sabor Caribe en Memphis y llevaba casi 10 años costeando de forma empírica. Al implementar recetas y costos reales descubrió ingredientes innecesarios, optimizó porciones y logró entender la rentabilidad real de su menú, incluyendo la nómina, para dejar de tomar decisiones a ciegas. Tengo una plantilla de costeo por plato, donde te muestro cómo calcular el ingrediente por ingrediente y cómo actualizar precios de proveedores sin volverte loco, y cómo saber en menos de 10 minutos si un plato te da o te quita dinero, para que puedas tomar decisiones con números y no con intuición. Comenta plantilla y te la envío al instante antes de que sigas cocinando a ciegas.